welcome back to our uh, discussion in your subject human rights education and in this uh, lecture in this video we will uh, be uh, tackling the rights of an accused during custodial investigation okay so it is uh, expected that uh, at the end of this uh, lecture the viewers uh, be able to understand the right of anyone under custodial investigation and to determine what are the limitations of any law enforcement officer in performing custodial investigation as provided for by the law. So, uh, Article 3, Section 12 of the 1987 Philippine Constitution, it specifically states that any person, okay, Section 1. Or Article 1 of Section 12. Any person under, uh, or Paragraph 1. Any person under investigation for the commission of an offense shall have the right to be informed of his right to remain silent and to have competent and independent counsel, preferably of his own choice. And if the person cannot afford the services of counsel, he must be provided with one. And these rights cannot be waived except in writing and in the presence of uh, counsel. Take note of. Uh, the right to uh, be informed of his right that's why police officers are trained to carry with them uh, the miranda warning uh, card so uh, during uh, uh, during uh, arresting of uh, of uh, suspects uh, they if they have ample time they have to read the miranda warning however the reading of the miranda warning may come later on because what is more uh, more important is the arresting of a person as well as the saving of lives and properties. So, maaring it may come later on, uh, depending ngayon sa situation, as long as uh, uh, that will be, uh, we call it, uh, uh, justified later on by the police officer in uh, illegal uh, justification, meaning wala siyang nilabag na batas. Again, these uh, particular rights of uh, a person under custodial investigation, was adopted by our government and stated uh, in the Philippine Constitution based from the case of Ernesto Miranda in Arizona Texas in America okay so uh, well uh, we adopted that because we have more or less similarity on the provisions of the Constitution of the uh, United States of America kaya mapapansin niyo na yung mga uh, mga American uh, jurisprudence ay uh, Uh, ina-accept ng mga lawyers natin sa Pilipinas and even the court, okay? And even the Supreme Court in uh, coming up a decision kasi may tinatawag tayo mga international principles of law. In fact, iba ng ating uh, human rights ay more or less uh, yan ay uh, uh, hindi kumukontra sa international human rights law as well as the, sa universal declaration of uh, human rights, okay? So, tignan natin, to be informed his right to remain silent and to have a competent. Pag sinabing competent, ito yung uh, lawyer na eksperyensyado. Hindi pwede naman yung new fight na kapapasalan ng bar exam, wala pa siyang napuprove. So, later on, ay uh, pwedeng makwestiyonan yung police kasi hindi competent yung naibigay na pinatawag natin na uh, na lawyer sa kanya. What about independent counsel? Okay? Independent counsel is just like this, na? uh there was a time uh, some years ago or uh, uh some decades or one decade ago or 10 years more than uh, something like that more than 10 years ago there was a case uh, uh, in the Nbi in the national bureau of investigation if my recollection is right that uh mayrom and na droga at uh, he was uh, placed into custody and during the custodial investigation ay uh, wala siyang lawyer so binigyan siya ng lawyer. And it so happened that time na merong lawyer doon na nag apply na maging uh, NBI agent. So in that case, he was not yet or that lawyer was not yet uh, a member of the NBI. So siya ngayon ang nag-assist sa kanya kasi hindi naman siya member ng NBI. Kasi pag sinabi yung independent counsel, hindi siya member ng law enforcement agency na nag-aresto sa tao na yon, okay? So eventually, uh, nagprosper yung kaso sa korte, and eventually that NBI agent was qualified and uh, appointed as NBI agent so ngayon yung confession na yung extrajudicial confession ay ibinigay ng uh, ng suspect no ng accused during that uh, investigation at uh, ay naging null and void because of the issue na hindi independent yung NBI lawyer kasi meron siyang interest that time though he was not yet part of the NBI During that custodial investigation, uh, there was already that vested interest uh, uh, of that uh, lawyer, doon sa NBI kasi siya nag apply bilang uh, NBI agent. So in that case, ay naging null and void yung uh, uh, admissibility ng extrajudicial confession made by the suspect that time, okay? So uh, if the person cannot afford one, the services of the the service of the counsel he must be provided with one, okay? So but take note that If you are a police officer or if you are the law enforcement officer or arresting officer then uh, you have to consider the qualification that should be a competent and independent counsel at preferably of his own choice. Pag sinabing preferably, yung pinili niya. Pero pag sinabing preferably, hindi yon mandatory. Kasi paano kung wala? So, that is now the duty of the police officer or the law enforcement agency uh, to uh, provide okay, uh, free services, no? it may be coming from the pow or it may be coming from any uh, legal organizations uh, or any uh, associations of lawyers providing for uh, uh, assistance or free assistance among the accused, just like the free legal assistance group or the flag. section 12, uh, paragraph 2. No torture, force, violence, threat, intimidation, or any other means which beshades the free will shall be used against him or against the accused or against the suspect under custodial investigation. Secret detention places, solitary confinement, incommunicado, or other similar forms of detention are prohibited. So, pag sinabi mong secret detention places, ito yung mga lugar na may mga hideout na di alam kung anong lugar yan. Solitary, uh, parang nilagay mo siya, mag-isa siya sa lugar na yan hindi uh, hindi mo pinayagan na uh, makausap niya yung kanyang mga immediate relatives and the lawyers, okay? So, that is a violation. Now, the graphics uh, beside you or beside the monitor, yung graphics na yan, that was a case of that police inspector na tinotorture niya yung isang uh, snatcher yata, or I don't know, I could not remember the story, no? Kasi medyo 10 years uh, ago na siguro yan or more than that, okay? Kasi itong uh, police inspector na yan, recently, Uh, he was also involved in uh, a police uh, brutality case na kasi police major na siya ngayon nakasuan na siya in that case dito sa is sure na yan or i don't know the, the case na no? basta yung uh, suspect na yan ay nahubaran tapos kinoryente niya yung ari niya okay so naging kwento nito naging uh, uh naging controversial issue ito noon against this police officer pero i don't know what happened nalustran niya yung kasong ito no siguro walang uh, nagpatuloy sa sa case against sa kanya kasi ngayon, uh, police uh, major na itong uh, police na ito and uh, some years back, siguro 2 years or 3 years ago or less than 5 years ago, na-involve ulit ito sa isang uh, police brutality case. na So mayroon talagang history itong taong Now, if you are a police officer, ay uh, tawag natin, uh, you should not uh, use any force, violence or threat. Tinutukan mo ng barel, tinintimulate mo siya, papatayin ko yung pamilya mo, okay papatayin ko yung mga anak mo, okay? that will be the free will. Pag sinabing be ito yung tinatawag natin yung magko-control, okay? Or magko-control sa kanyang free will against the free will. Hindi niya kalooban yung pagbibigay ng extra judicial confession. Section 3 or uh, Section 12, paragraph 3. Any confession or admission obtained in violation of this meaning torture, okay, uh, without the uh, present uh, the presence of a lawyer, okay, without informing the right, so any violations, okay, will become inadmissible yung uh, evidence or confession. We call that extrajudicial confession because it is taken outside the court. Pag sinabi mong judicial confession, it is taken in the court. That is during arraignment or during uh, cross-examination or direct examination of the accused. Now, if that is uh, taken doon sa police, that is called your extrajudicial confession at magiging inadmissible yan, hindi yan tatanggapin sa korte. So, what is that? Section 17 of Article 3 of the Bill of Rights. Well, no person shall be compelled to be a witness against himself. Meaning, wag mong pwersahin, wag mong pilitin na mag-witness or magbigay ng self-incriminating statement yung tao. Yung nakakasira sa kanya, yung tinatawag natin nag-indicate ng kanyang guilt. So, you might be asking, eh sir, ano ang purpose ng custodial interrogation or investigation pag uh, may kaso pala po yung police? Well, ang purpose na lang yan is, any evidence na makuha dyan will uh, be used now by the police investigators para mag-follow up ng mga leads. Hindi na nila gagamitin yung uh, statement na nakuha, pero yung information na kuha ay pwedeng gamitin na yon ng police investigators in following up uh, the investigation. Okay? So, ano yung mga example niyan? Any person being invited or being investigated for any crime should not be forced to provide information that may imply or indicate his or her guilt. Meaning, incriminating him, yung kanyang sinabi ay pwede kang magtanong sa kanya ng mga general information. Di ba nakatira, nakatira ka sa Cabanatuan City? Di ba ikaw ay pinanganak sa uh, San Jose City? Like that, no? Di ba ang mga magulang mo? Those are, uh, we call it general information, no? Uh, pwede mong pilitin yung tao kasi general information naman yan. But if you ask a question that may point out to his participation doon sa crime under investigation, well, that is uh, what you call... Uh, Uh, a guarantee uh, that uh, you should not be, as a police officer, you should not be doing that. Okay. So, uh, what is custodial investigation? Well, uh, the custodial investigation can also be understood as this custodial interrogation, and uh, that is the questioning initiated by law enforcement officers after a person has been taken into custody or otherwise deprived of his freedom of action in any significant way so uh, that particular statement was restated in people versus ison okay in people versus logroño, and uh, in people versus stan and of course that particular uh, uh, definition of uh, custodial investigation uh, is adapted from the case of ernesto versus Miranda. So binigyan ng specification na yung tao ay under custody if he is deprived of his freedom. Meaning nandun siya sa uh, sa loob ng police station. Well, hindi siya pakalat kalat don sa anumang mga uh, lugar. So as I mentioned a while back, to guarantee the full respect for and protection of these rights, the uh, Uh, the fulfillment of section of uh, uh, the fulfillment of uh, paragraph 4 now is uh, the enactment of Republic Act 7438 entitled as an act defining certain rights so dinidefine na niya ni specify na niya yung mga rights of persons arrested detained or under custodial investigation as well as the duties of the arresting detaining and investigating officers and providing the penalties if in case uh, there Uh, will be violations uh, that uh, uh, could be uh, or that would be committed by uh, any uh, law enforcement officer later on. okay, so we will be discussing some of the salient features of this republic act seventy four thirty eight section two of that law, it says there that any public officer take note any public officer, so trading mayor. Pwedeng government employees, so hindi niya sinasabi na police officer lang 'yan. So anyone kasi pwede namang mag-aresto ang kwan, pwede namang mag ang uh, uh, ang citizens arrest na tinatawag natin, ano? Okay? So uh, gumawa ng kalokohan sa loob ng munisipyo or sa loob ng city hall, nahuli siya doon at ang walang uh, police officer that time, ang nandoon ay mga tawag natin mga uh, civilian na uh, Uh, government employees at nagconduct sila ng investigation sa tao na yan, they are covered by this. So, hindi lamang ito law enforcement officer. Kasi nakalagay dyan, any public officer or employee or anyone acting under his order or his place. Meaning, yung agent of person in authority. Inutusan ni mayor. The mayor is the person in authority. Yung kanyang inutusan ay agent of person in authority. Meron sa inutusan. Aristoin mo yan. Investigate mo yan. Okay? so that uh, that uh, that is allowed provided uh, the person uh, investigating the arrested person uh, by virtue of uh, citizen's arrest ay allowed siya mag imbestiga provided uh, uh, he is not going to beshe the free will of the person okay so anyone acting under his order or his place who arrests, detains, or investigates any person for the commission of an offense shall inform the latter in a language known to and understood by him. So, it translate mo sa wikang naintindihan niya of his rights to remain silent and to have competent and independent counsel, preferably of his own choice, who shall at all times be allowed to confer privately. So, meaning, pag mayroon siyang uh, lawyer na tinawag at sinabi nila gusto nila ng privacy na mag-usap sila, Uh, uh, this should be allowed. Uh, hindi nakikinig yung yung tawag natin yung police. Okay? So uh, and then uh, who shall at all times be allowed to confer privately with the person arrested, detained or under custodial investigation? If such person cannot afford again, the Constitution says that he shall be provided with a competent and independent counsel by the investigating officer. Paragraph C Section 2 The custodial investigation report shall be reduced into writing. So in other words, it uh, lahat yan, kasi sa uh, sa investigation normally verbal naman 'yan or oral naman 'yan kailangan mai-reduce into writing. Okay? So in the form of uh, Q&A, question and answer or sworn statement or ano uh, uh, man yung ginagamit nila doon. Doon sa mga prosecutor gumagamit sila ng mga judicial affidavit na tinatawag natin. Okay, so uh now it should be signed by the uh, uh, the person under investigation or kung di siya makapagsulat yung thumb mark niya. Okay. Eh sir paano kung wala siyang uh, wala siyang thumb? Eh, ikaw naman. Ah, yung next yung index, no? That is common sense, Yan. So uh, if the person does not know how to read and write, it shall be read and adequately explained. So babasahin mo sa kanya and then explain mo sa kanya na naintindihan niya talaga yung kanyang pipirmahan. Okay? Or yung counsel niya na lang ang uh, yung counsel niya mag-explain. Okay? Explain to him by his counsel or by the assisting counsel provided by the investigating officer in the language or dialect known to such arrested or detained person. Otherwise, magiging null and void yung investigation report kasi hindi na pirmahan, hindi na tamarkan kung hindi nakakasulat at hindi na explain sa kanya kasi tatanungin 'yan later on sa korte. Kasi yung any extrajudicial confession, alam nyo naman ang uh, tawag natin, ang isang uh, suspect minsan at the uh, at the height of their emotion, very repentant 'yan, very remorseful. So ang tendency sila mag-confess. Later on kapag uh, nakausap na niya yung lawyer niya, mayroon na siyang ibang lawyer ay uh, uh, may nakapag-advise na sa kanya. Sa kanya, babaw babawiin yung kanyang sinabi. Sasabihin niya na I was forced. So, maghahanap na sila ng ibang kaparaanan. Hanapin yung uh, loopholes ng uh, uh, procedure na ginawa ng polis para maging null-invoid yung uh, confession niya during police investigation or during the custodial investigation. And uh, one of those loopholes could be, hindi na explain ng lawyer, hindi na paintindi sa kanya nung lawyer na binigay sa kanya. So, pag napatutuhanan yan, then uh, tinatawag natin, uh, yan ay magiging null and void. Okay? Kaya mapapansin nyo, mga nahuhuli, na uh, papanood nyo sa, sa, new, sa mga news, kay after few days or after few weeks, nagbabago yung kanilang statement. Okay? Kasi uh, during the custodial investigation, maaring he was just driven by uh, his or her emotion. Ayan. Okay, so, sir, ano ang garanti ko na, na talagang na-explain ko? Mas maganda is i-video record mo yung uh, proceedings. No? Nung ginagawa yan, mas maganda i-video record mo. Anyway, sa mga panahon ngayon, marami ng cellphones, marami ng video recorder. That is for your security na talagang sinunod mo yung uh, procedure as provided for by the Republic Act 7438 as well as the uh, police operational manual kasi mga ito ay ginawa na ito ng police ng, ng uh, police operational manual na mas specific yung step by step na gagawin ng bawat law enforcement officer okay Section D on the other hand or, or uh, paragraph D of Section 2 any extrajudicial confession Made by person arrested, detained, or under custodial investigation shall be in writing and signed by such person in the presence of his counsel or in the latter's absence. Meaning, kapag wala yung kanyang lawyer, okay, at merong valid waiver. Ano yung valid waiver? Yung the waiver, pag sinabing waiver, ito yung sinasabi niya na hindi ko gagamitin yung aking right to remain silent. Yun ang sinasabi na I'm, I'm waiving my rights. Hindi ko na gagamitin yung aking right to remain silent. So walang lawyer, so sino ang pwedeng uh, pwedeng uh, substitute ng lawyer. Okay? Napipirmahan niya yung yung uh, yung extrajudicial confession. Well, that is in the presence of any of the parents. So pwedeng yung nanay or yung tatay. Okay, elder brothers and sisters or yung asawa or the municipal mayor the municipal judge, the district school supervisor, or any priest or minister of the gospel as chosen by him. Sabi niya, gusto ko yung pastor ko, yung pari ko, yung ministro namin. Okay? So, dapat meron. Okay? So, nagbibigay ng ating batas ng counterpart. Okay? Kung wala yung lawyer. Kasi may mga pagkakataon, lalo sa mga remote places, walang available lawyers. Okay? In the remote places kasi, nanggagaling pa sa syudad yung mga litigating lawyers nila. Eh, paano kung nangyari yan? during holidays or weekend okay at uh, nangyari ayong pandemic na mahirap ang uh, magbiyahe at walang lawyer so mayroong uh, i-provide ng ating batas na mga substitute na mga tao otherwise such extrajudicial confessions shall be inadmissible as evidence in any proceeding so section 2 paragraph E Any waiver by a person arrested or detained under provisions of Article 125 of the Revised Penal Code that is now the arbitrary detention or under custodial investigation shall be in writing and signed by person in the presence of his counsel otherwise the waiver shall be null and void okay so in the absence of uh, uh, of course the waiver should be tawag natin ganito kasi yan eh nag siya no so dapat may lawyer ay eh, nagkataon na after few days ay umuwi na yung lawyer sa kanilang lugar at uh, tawag natin, nag uh, nagconfess na siya, dahil nga, nagwave na siya. no So, wala yung lawyer na. So, anong dapat na uh, mag-witness doon sa kanyang uh, signing of the uh, extrajudicial confession? Well, any. Sa kanyang mga parents, sa kanyang mga kapatid, okay, sa municipal mayor, sa municipal judge, uh, school district supervisor, okay, o kaya yung uh, anyone, ano, na gusto ni uh, accused. Yeah. Kasi wala na yung lawyer na nag-assist sa kanya. So, any person arrested or detained or under custodial investigation shall be allowed uh, that is now paragraph F, visits by or conferences with any member of his immediate family. Take note, any member of his immediate family. Sino mga immediate family? Asawa, anak, mga magulang or any medical doctor or priest or religious minister. Gusto kong makausap yung aking pare, yung aking pastor. Okay? Gusto kong uh, mangumpisal sa kanya. Okay? Chosen by that person or by any member of his immediate family or his by his council. Meaning, sinong pipili nun? Uh, by any member of his immediate family or by his council. Okay? So, chosen by him or by any member of his immediate family or by his, by his council. Meaning, Maaring yung peri niya, sabi niya, Pastor, pakipuntahan nga yung aking anak na nakulong. Uh, father, pakipuntahan nga. Okay? Minister, pakipuntahan nga yung aking anak. Uh, Mga ganun. Okay? So, uh, uh, or by any national government organization duly accredited by the Commission on Human Rights, or by any international non-governmental organization duly accredited by the Office of the President. And the person's immediate family shall include his or her spouse, fiance pag sinabing fiancé, yung kalibin niya, yung uh, uh, naka-schedule na silang katasal, parent or child, brother or sister, grandparent or grandchild, uncle or auntie, nephew or niece, and guardian or ward. As used in Republic Act 7438, custodial investigation refers to or it will also include the practice of issuing an invitation, in invite. Uh, tinawagan, Sir, pwedeng pumunta po kayo dito sa police station. Opo, pwede yun. Okay? Uh, you know, I was charged with uh, homicide through reckless imprudence in 1995 kasi naka ako ng tao na matay. Okay, that's the reality. No? Kaya isang uh, isang reason yan na nagtagal ako sa Kalade. So, uh, yung police, hindi ako naristo. No? Uh, a day after, namatay yung biktima. So, pinunta nila ako sa bahay. Sabi sa akin, uh, Sir, yung pong niyo ninyo ay uh, namatay. So, pwede po bang uh, pumunta po kayo sa police station para magbigay po kayo ng statement. O, ganun lang yon. That's an invitation, actually. Okay? Bakit di ako na-risk Kasi, uh, buhay pa naman nung naaksidente ko siya. Tsaka, nakita naman nila na uh, aksidente yan. So, hindi naman ako lasing, hindi naman ako uh, uh, lulong sa droga that time. So, I was not dangerous. So, pinauwi naman ako. And then, after a day, Uh, pinuntan lang ako sa bahay na sinabi sir, uh, punta po kayo doon sa police station kasi ay hindi naman ako nagre hindi naman ako arestuhin kasi nga uh, the crime uh, hindi naman immediately after, hindi siya covered ng uh, warrantless arrest. At wala ring nakasampang kaso sa akin. So he just invited me. Ganun yun. Uh, invite ka lang kapag walang walang hindi ka naman pwedeng arestuhin yan kasi uh, uh warrantless arrest, no. Huh? At uh, nag na yung time, hindi naman immediately after the commission of the crime, a, a day after na yan. Okay? So, uh, invite in mo lang yung tao, sabi mo, uh, sir, pwedeng uh, sumama po kayo sa office. Uh, so, pag pumayag siya, okay, pag di siya pumayag, wala kang magawa. Sabi niya, saglit lang, hintayin ko yung lawyer ko, wala kang magawa. Okay, so... Uh, Invitation to a person who is investigated in connection with an offense, he is suspected to have committed without prejudice to the liability of the inviting officer for any violation of the law. So, ganun pa rin yun. Uh, depende sa pag-invite mo. Baka tignan mo, baka may violation pa rin. Ad, kasi, uh, you might be uh, held responsible for that. Uh, you might be violating a law. So, uh, may mga process yan na binibigay na ganun pa rin wag mong pilitin kung sinabi niya sir, sir uh, pwedeng hintayin ko lang yung lawyer ko wag mong pilitin okay hindi pwede, lalong-lalo wala namang warrant of arrest for that moment okay so uh, what about the penalty kapag ang isang uh, public officer arresting officer ay uh, he fails to observe the provisions of the law any arresting public officer or employee or any investigating officer who fails to inform any person arrested, detained, or under custodial investigation of his right to remain silent and to have competent and independent counsel preferably of his choice shall suffer fine of 6,000 pesos. Or, sabi niya, depende sa decision ng korte, depende sa gravity ng iyong violation. Or, a penalty of imprisonment of not less than 8 years. no So, makukulong ka. Or, but not more than 10 years. So, 8 to 10 years yung penalty. So, depende yung gravity ng yung participation or ng yung violation. So, maaring uh, fine lang siya or maaring may kasamang uh, pagkakulong or maaring votes fine and uh, imprisonment. Okay? The penalty of imprisonment. Or, and uh, worse, the penalty of perpetual absolute disqualification shall also be imposed upon the investigating officer who has been previously convicted of a similar offense. Kapag na-convict ka na ng ganyan, no, wala na. Uh, at uh, ikaw ay ma-involve ulit ng ganyan, Okay, so matatanggal ka na, perpetual, panghabang buhay. Hirap-hirap mong nag-graduate sa criminology, nag-apply ng police, tapos ganyan lang mangyayari siya, no? the same penalties, 8 to 10 years imprisonment or a fine or both, fine of uh, eight 8 to 10 years imprisonment or uh, fine of six uh, 6,000 pesos shall be uh, imposed upon a public officer or employee or anyone acting upon orders of such investigating officer, no? yung tinawag ni mayor na, no? uh, tumulong sa kanya mag who fails to provide a competent and independent counsel to a person arrested, detained, or under custodial. So, uh, you fail to give that. Meron kang penalty. No? that is eight to ten years imprisonment or a fine of six thousand or both imprisonment and penalty okay and uh paragraph b of section four the penal clause any person who obstructs prevents or prohibits any lawyer any member of the immediate take note any person okay any person and who obstructs, prevents, or prohibits any lawyer, any member of the immediate family of a person arrested, detained, or under custodial investigation, or any medical doctor, or priest, or religious minister chosen by him, or by any member of his immediate family, or by his counsel, from visiting and conferring privately with him, or from examining and treating him, or from ministering to his spiritual needs at any hour of the day, or in urgent cases of the night, shall suffer the penalty of imprisonment of not more than. okay, of not less than 4 years, so 4 to 6 years, and a fine of 4,000 pesos. Oh. Uh, ikaw si Mayor, sinabihan mo, huwag niyong papakausap niyan sa kanya mga kamag-anak. Okay? So, you are liable for that. So, sabi niya, any person, hindi lamang yung police. Okay? So, Article uh, or Republic uh, seventy Republic 7438, Uh, hindi lamang law enforcement officer ang sinasaklaw niyan. Any person, any public uh, employee for that. no na vinaulate mo yan, ay merong corresponding penalty for that. Okay? So, uh, that's it for uh, the rights of the person under custodial investigation. But, of course, sinasabi further ng ating batas that the provisions of the above section notwithstanding any security officer with custodial responsibility over any detainee or prisoner may undertake such reasonable measures. Take note, reasonable measures. Meaning, pwede mo pa rin gumawa ng reasonable measures para hindi makatakas yung tao. Otherwise, ikaw ay makakasuan ng infidelity okay? in the custody of prisoners naman. No? Kaya, at the same time na you do not want to use force, you do not want to use uh, violence against that person, but take note na huwag mo ring hayaan na makatakas, otherwise makakasuan ka rin. Okay? So, yun naman yung collateral na provisions ng batas na yan. Okay? So uh, that is on the section na to na no? yung uh, yung provisions yano. No? Any person arrested, detained, or under custodial investigation shall be at all times be assisted by a counsel. So what about the Bible? At naman sinasabi ng Bible, paalala sa ating lahat. Okay, you shall not bear false witness against your neighbor. That is the ninth commandment. Ika-nine yan, or ika-sampo, or ika-walo, depende yan sa sa church. Depende yan sa denomination. Okay? So that is the ninth uh, commandment. Okay, you shall not bear false witness against your neighbor. Kasi pag pinilit mo siya, okay, na tawag natin nag confess, that is a false witness. Okay? So don't do that. No? You are also answerable to the Lord. Nakalusot ka sa, sa court natin, nakalusot ka sa batas natin, pero hindi ka makakalusot sa mata ng Diyos. Okay, so with that, thank you for listening. Again, do not forget to uh, subscribe if you have not subscribed yet and uh, click the notification bell okay so uh, once again good morning good day good afternoon good evening whatever time you are watching this uh, video god bless you all